Oh, c'est l'heure du conteur. Oui, c'est l'heure du conteur. C'est l'heure du conteur. Bienvenue, chère auditrice et chers auditeurs. C'est moi, le conteur. Je suis sur le point de pousser la porte du royaume de la fantaisie. Veux-tu m'y accompagner, toi aussi? Alors, allons-y. Là, bien loin au-delà des montagnes et des mers, où se côtoient ogres et sorcières, nobles princes et humbles bergères. Contes, mythes, légendes et classiques de la littérature, ils n'attendent que toi. N'aie pas peur, c'est l'heure du conteur. Aujourd'hui, je vais te raconter l'histoire de la petite sirène. Au large, dans les profondeurs de l'océan, où l'eau est aussi bleue que le ciel et aussi claire que le cristal, vivait le roi de la mer avec ses 6 filles. Il habitait un magnifique château dont les murs étaient faits de corail, les fenêtres d'ambre et le toit de coquillages qui s'ouvraient et se refermaient au rythme des courants marins. La femme du roi de la mer était décédée depuis de nombreuses années. Alors, c'était sa vieille mère qui s'occupait de la maison. Très âgée et très sage, elle veillait sur les princesses de la mer. La plus jeune fille du roi était la plus belle de toutes. Sa peau était aussi délicate qu'un pétale de rose, et ses yeux aussi bleus que la mer. Comme tous les habitants des océans, elle n'avait pas de jambes, et son corps se terminait par une queue de poisson aux reflets scintillants. Chaque princesse possédait son propre petit jardin. Tandis que ses sœurs aînées remplissaient le leur des trésors qu'elles trouvaient dans des épaves, la plus jeune, elle, n'avait érigé dans le sien qu'une statue en marbre, représentant un beau jeune homme. La petite sirène se distinguait de ses sœurs par son tempérament rêveur et solitaire. Tandis qu'elle s'amusait entre les algues à jouer avec les dauphins et les poissons multicolores, elle passait son temps à rêvasser. « Pourquoi suis-je née avec une queue de poisson ?» se lamentait-elle. « Si seulement j'avais des jambes comme les humains, je pourrais courir sur la plage et explorer les terres lointaines. » Un jour, sa grand-mère lui confia un secret. « Lorsque vous atteindrez l'âge de 15 ans, vous aurez enfin le droit de remonter à la surface et de contempler le monde des hommes. Sous la lueur de la lune, vous pourrez vous asseoir sur les rochers et admirer les grands navires voguer sur l'océan. » La petite sirène sentit son cœur se serrer. « Mais je n'ai que 10 ans, » s'exclama-t-elle. « Je devrais donc patienter encore 5 longues années avant de voir la terre de mes propres yeux. » Enfin, le jour de son 15e anniversaire arriva. Alors, sa grand-mère posa tendrement une couronne de corail sur sa tête et décora sa queue de perles étincelantes. Puis, le cœur battant, la petite sirène monta à la surface de l'eau, légère comme une bulle. Lorsqu'elle émergea à la surface, elle aperçut un grand navire. Sur le pont, des moussaillons chantaient à tue-tête et dansaient. Très curieuse, la petite sirène se hissa sur le grand bateau et observa discrètement la scène. Parmi les matelots se trouvait un très beau jeune homme. La petite sirène laissa échapper un petit cri de surprise lorsqu'il se tourna dans sa direction sans la voir. Il ressemblait en tout point à la statue qu'elle chérissait tant. Par des bribes de conversation, elle comprit qu'il s'agissait d'un prince dont on fêtait le 16e anniversaire. Longtemps, la petite sirène contempla le séduisant jeune homme qui riait parmi ses camarades. Lorsque minuit approcha, des feux d'artifice fusèrent dans le ciel et illuminèrent la nuit. Le prince afficha un sourire d'émerveillement et tout le monde applaudit. Mais soudain, un éclair zébra le ciel, suivi d'un puissant coup de tonnerre. Le vent se leva et le navire commença à tanguer dangereusement. Les vagues devinrent de plus en plus hautes et la pluie s'abattit sans relâche. Partout, les matelots s'affairaient en criant. Brusquement, le grand navire se brisa en deux et commença à couler. Tous les passagers furent projetés dans la mer houleuse.
Tout d'abord, la petite sirène se réjouit en pensant que le prince la rejoindrait dans son royaume. Puis elle se souvint que sa grand-mère lui avait expliqué que les humains ne pouvaient pas vivre sous l'eau. En essayant tant bien que mal d'éviter les débris du navire, elle se mit à la recherche du prince. Enfin, elle l'aperçut en train de couler dans les profondeurs de la mer et nagea jusqu'à lui. Tenant sa tête hors de l'eau, la petite sirène se laissa porter par les vagues jusqu'au rivage. À l'aube, la tempête était terminée et les premiers rayons du soleil réchauffaient le visage du prince. Il était si beau qu'elle ne put s'empêcher de déposer tendrement un baiser sur son front. Puis elle s'éloigna et se cacha derrière un rocher. Au loin, sur une colline, se dressait un temple blanc entouré d'un petit jardin. Bientôt, une jolie jeune fille sortit du bâtiment. En apercevant le jeune homme échoué sur la plage, elle courut dans sa direction et se pencha sur lui. Lentement, il ouvrit les yeux et il lui sourit. Le cœur de la petite sirène se serra. Jamais il ne saura que c'est moi qui l'ai sauvé, pensa-t-elle. Tristement, la petite sirène retourna au palais de son père. Ses sœurs la pressèrent de questions. « Qu'as-tu vu là-haut à la surface ?» lui demandèrent-elles avec enthousiasme. Mais la petite sirène ne leur répondit rien. Pendant de nombreuses nuits, elle retourna à l'endroit où elle avait laissé le prince. Assise sur un rocher, elle chantait son amour pour lui. Sa voix était si belle que tous les animaux se pressaient pour l'écouter. Mais elle revenait toujours plus triste encore, car elle ne le voyait jamais. Son seul réconfort était de rester dans son petit jardin, serrant la statue du prince dans ses bras. La petite sirène se sentait de plus en plus malheureuse. Un jour, elle alla trouver sa grand-mère. « Je suis tombée amoureuse d'un prince de la terre pour qui je serais prête à donner ma vie. Cette nuit, je demanderai à la sorcière des mers de changer ma queue de poisson en jambe. Ainsi, je pourrai marcher jusqu'à ce que je retrouve mon prince. Et je dirai alors que c'est moi qui l'ai sauvé de la noyade. Je lui dirai que je l'aime. » Épouvantée, sa grand-mère tenta par tous les moyens de la raisonner, mais la petite sirène avait pris sa décision. Cette même nuit, elle prit la direction de l'antre où vivait la redoutable sorcière des mers. Pour y parvenir, elle devait traverser une forêt d'arbres, moitié plantes, moitié animaux. Leurs branches visqueuses s'accrochaient à tout ce qu'elles touchaient comme d'énormes vers gluants, et leur proie n'en ressortait jamais vivante. La petite sirène crut mourir d'épouvante en y pénétrant, mais elle pensa au prince et continua sa route courageusement. Bientôt, elle arriva dans une grotte sombre et lugubre, jonchée d'ossements humains. La sorcière des mers était assise là, avec des serpents d'eau rampant sur ses genoux. « Je sais ce que tu veux, » dit-elle. « Tu veux que je transforme ta belle queue de poisson pour 2 jambes ridicules. » Le visage blême, la petite sirène répondit. « Comment le savez-vous ?»« Je sais tout, » répliqua la sorcière. « Tu n'es pas bien sage, ma jolie, mais tu auras ce que tu désires. Sois avertie pourtant, ta folie ne t'apportera que des ennuis. » Se disant, la sorcière éclata d'un rire affreux. « Je vais te préparer une potion magique, » poursuivit-elle. « Avant que le soleil ne se lève, tu devras nager jusqu'à la terre et la boire. Alors, ta queue se divisera et tu auras des jambes. Aucune danseuse ne sera aussi gracieuse que toi. Mais à chaque pas, tu auras l'impression de marcher sur des couteaux tranchants.
Peux-tu supporter une telle douleur? J'endurerai n'importe quelle souffrance, affirma la petite sirène, À ta guise. Mais souviens-toi, ajouta la sorcière. tu ne pourras jamais redevenir une sirène. Si tu ne parviens pas à te faire aimer de ton prince, le lendemain du jour de ses noces, tu deviendras écume sur la mer. Veux-tu toujours ta potion? La petite sirène était loin d'imaginer une issue aussi tragique. Comment le prince qu'elle aimait et qu'elle avait sauvé pourrait-il épouser une autre femme qu'elle? Elle hocha la tête et la sorcière reprit. Très bien. Mais pour remporter ton filtre, tu dois d'abord me payer. Personne ici-bas n'a de voix aussi douce que la tienne. Et tu vas me la donner. Mais si tu prends ma voix, que me restera-t-il? Demanda la petite sirène. Ta beauté et ta grâce. Quant à tes yeux, ils parleront pour toi. Répondit la sorcière. Ainsi soit-il, murmura la petite sirène. La sorcière eut un petit gloussement cruel. À l'aide d'un couteau aiguisé, l'infâme créature saisit le doux visage de la sirène et lui trancha la langue. La petite sirène était désormais muette. Sans perdre un instant, l'ignoble sorcière mélangea dans une immense marmite de pierre une série d'ingrédients immondes, de la bave d'anguille, du venin de couleuvre et du sang de méduse. Lorsqu'elle touilla, le breuvage commença à bouillonner et une épaisse vapeur s'éleva en prenant des formes terrifiantes. Lorsqu'elles se furent évanouies dans l'eau sombre de son antre, la sorcière s'empara d'une fiole et y versa le breuvage pestilentiel. La sirène s'en empara en tremblant et, sans se retourner, nagea droit vers la surface. Le soleil était sur le point de se lever à l'horizon. Aussi la petite sirène se hâta de boire la potion d'une traite. Ce fut alors comme si une épée transperçait son corps et elle tomba sans connaissance sur le sable. Quand elle ouvrit les yeux, le prince se tenait à ses côtés. « Qui es-tu » demanda-t-il. La petite sirène ne pouvait pas répondre. Elle ne fit que le regarder avec ses grands yeux bleus. « Pauvre jeune fille, tu ne peux pas parler ?» demanda le prince. La petite sirène baissa les yeux et secoua la tête. « Ne t'en fais pas, dit le prince. Je prendrai soin de toi. » Le prince prit la main de la petite sirène et la mena jusqu'au palais. À chaque pas, elle avait l'impression de marcher sur des lames de couteau, mais elle n'y prêta aucune attention, tant elle était ravie de se savoir près de son bien-aimé. Ce soir-là, un grand bal eut lieu. Vêtue d'une superbe robe, la petite sirène dansa encore et encore. Tout le monde fut émerveillé par sa grâce et sa beauté, en particulier le prince. Chaque jour, la petite sirène devenait plus chère aux yeux du prince. Il l'aimait comme une sœur, mais jamais il ne songeait à en faire sa femme. « Tu me fais penser à une jeune fille merveilleuse qui m'a sauvé la vie après une terrible tempête, » lui confia-t-il un jour. « Je ne l'ai jamais revue depuis, mais c'est la seule personne que je pourrais épouser. » Ces paroles bouleversèrent la petite sirène. Elle tenta par tous les moyens de faire comprendre au prince que c'était elle qui l'avait sauvé, mais malgré tous ses efforts, le prince ne la comprit pas. La petite sirène aurait voulu éclater en sanglots, mais les sirènes n'ont pas de larmes. La nuit, quand tout le monde dormait, la petite sirène descendait les marches de marbre du palais pour rafraîchir ses pieds brûlants dans la mer froide. Elle entendait ses sœurs chanter tristement et voyait leurs longs cheveux flotter dans la brise. Elle leur faisait signe et elle s'approchait du rivage. « Tu nous manques, petite sœur, » lui disait-elle. « Nous viendrons souvent te voir pendant que le prince dort. » Un beau jour, les parents du prince décidèrent qu'ils devraient épouser la fille d'un roi voisin.
Je ne peux pas l'aimer, confia-t-il à la petite sirène, mais je dois aller la rencontrer. Et tu viendras avec moi. J'espère que la mer ne te fait pas peur. La petite sirène lui sourit tristement. Le lendemain matin, le navire du prince entra dans le port du royaume voisin. Les trompettes sonnèrent, les cloches des églises retentirent, et le prince fut accueilli avec faste. Chaque soir, on organisa des bals et des fêtes en son honneur, mais la princesse restait absente. Lorsque le prince en demanda la raison au roi, ce dernier lui expliqua « Notre fille est restée dans un temple sacré à quelques lieues d'ici. Elle est en route et arrivera bientôt. » Enfin, le carrosse de la princesse atteignit la cour du palais. Lorsque le prince la vit sortir de sa calèche, il n'en crut pas ses yeux. « C'est toi, dit-il. C'est toi qui m'as sauvé après la tempête. Toi et toi seul seras ma femme. » Le jour du mariage, la petite sirène tenait la traîne de la robe de la mariée. Elle sentait son cœur se briser. Bientôt, elle allait mourir et se transformer en écume sur la mer. Ce soir-là, le prince et son épouse montèrent à bord du navire. Quand la nuit tomba, les lanternes furent allumées et tout le monde se mit à danser. La petite sirène dansa elle aussi, avec encore plus de grâce qu'à son accoutumée. Mais cette fois, la douleur dans son cœur dépassait de loin celle qu'elle ressentait à chaque pas. La fête dura jusqu'à ce que la pleine lune soit haute dans le ciel. Ensuite, chacun alla se coucher. La petite sirène regarda la mer. Elle vit alors ses sœurs surgir à la surface. Leurs longs et magnifiques cheveux ne flottaient plus dans le vent. Ils avaient été coupés. « Nous avons dû donner nos cheveux à la sorcière des mers pour te sauver de la mort, » lui dirent-elles. « Tu as encore une chance. En échange de nos cheveux, la sorcière nous a donné ce poignard. Avant le lever du soleil, tu dois tuer le prince. Quand son sang coulera sur tes pieds, tu redeviendras une sirène. Hâte-toi. » La petite sirène se saisit du poignard et écarta lentement les rideaux de la tente où dormaient le prince et sa nouvelle épouse. Elle regarda le beau jeune homme qui respirait doucement et caressa sa joue. Puis, elle brandit le poignard au-dessus de sa tête. À cet instant, le prince murmura le prénom de sa femme dans son sommeil. L'arme trembla dans la main de la petite sirène qui se précipita sur le pont et lança le poignard loin, très loin dans les flots. Les vagues devinrent rouges à l'endroit où il tomba. Alors, la petite sirène jeta un dernier regard au prince. Puis, elle se jeta elle-même hors du navire et sentit son corps se transformer en écume. Mais la petite sirène n'était pas morte. Alors que le soleil se levait, elle entendit des voix semblables à de la musique, et elle vit des centaines d'êtres magnifiques flotter dans les airs autour d'elle. « Nous sommes les filles de l'air », lui dirent ses compagnes transparentes. « Grâce à ton endurance et à ta bonté, tu es désormais l'une des nôtres. Nous répandons le parfum des fleurs. Pendant 300 ans, où que nous allions, nous semons la paix et le bonheur. Ensuite, nous gagnons une âme immortelle. Et toi aussi, tu en gagneras une. » Pour la première fois, la petite sirène sentit des larmes couler de ses yeux. Elle vit le prince et sa jeune épouse. Ils regardaient tristement l'écume bouillonnante, comme s'ils savaient qu'elle s'était jetée dans les vagues. Désormais invisible, la petite sirène alla déposer un dernier baiser sur le front du prince qu'elle aimait. Puis, avec les filles de l'air, elle s'éleva vers le ciel, à tout jamais. Ainsi s'achève l'histoire de la petite sirène, adaptée pour l'heure du conteur d'après un conte de Hans Christian Andersen. Si cette vidéo t'a plu, n'hésite pas à la liker
et à t'abonner à la chaîne afin de ne manquer aucune de nos excursions dans le monde merveilleux des contes, des mythes et des classiques de la littérature. À bientôt!